Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova çalışam. Hayırlı aqşamlar. Bir yarım trillionlıq zarar, Qırım akimiyeti suv qamaçavı sebebinden Ukrainağa qarşı dava açmağa azır. 2022 sene repatriantlar içün çoq kvartiralı ev, Saq rayonı nasıl inkişaf ete? Tek ameliyatnıñ ketişatı degil de, insannıñ ömüri olarnıñ ellerinde, daimiy rubrikamızda ekim Lilâ Ablâkimova. Koronavirus hastalarınıñ ve muracaat etken vatandaşlarnıñ sayısı eksile. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov operativ ştab ketişatında haber etti. Bunen beraber, o, kovid hastalığınıñ üçünci dalğası olması mümkün, dep tenbiyeledi. Biz zenaatdaşlarnen bu aqta söz yürsettik ve mütehassıslarnıñ tahminlerini köremiz. Üçünci dalğa olması ihtimal. Qırımlılar, özüñizni boş tutmañız. Odalar içinde maskalar nizamı qala. Bu pek kerekli çaredir. Hastalıq darqaluvı boyunca eñ ağır al Seyitler rayonında. Andaki köstergiç Qırımnıñ orta derecesinden dört kere ziyade. Cumhuriyet akimiyeti şimdilik qoşma sıñırlanuvlar kirsetmek aqta bir şey aytmaylar. Bugün olğan sıñırlanuvlarnıñ sayısı minimal seviyede ve virus darqalğanı bunı tasdıqlay. Bunen beraber, federal merkezniñ üçünci dalğa ola bilmesi aqqında tahminlerini nazarğa alamız ve qoşma sıñırlanuvlarnı lâğu etmeymiz. Populâtsion immunitet şimdilik yeterli degil, olarnı lâğu etmek aqta laf yürsetmek erte. Soñki sutka devamında 333 adam koronavirustan tedaviylendi. Kovid hastalığı 56 kişide tasdıqlandı. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov içtimaiy ağlarındaki resmiy saifelerinde bildirdi. Umumen, Qırımda pandemiya başlanğandan berli 37 biñden ziyade adam koronavirus yuqma hastalığına oğradı. 34 yarım biñden ziyade hasta tedaviylendi. Sutka devamında beş kişi vefat etti, bütün devirde ise bu 1040 adam oldı. Aman-aman bir yarım trillion ruble Qırım Ukraina tarafından teşkil etilgen suv qamaçavından körgen zararnı sayıp çıqtı. Cumhuriyet akimiyeti iyünniñ soñunace mahkemege qarşı dava taqdim etmege azır. Bu aqta jurnalistlerge Qırım parlamentiniñ yolbaşçısı Vladimir Konstantinov haber etti. Bu büyük para, ciddiy zarar. Söz tek doğru zarar aqqında alıp barıla. Daa qoşma zarar da bar. Biz suvsız otursaq da, mahsulatnı asramağa, satmağa mecbur edik. Buña atta daa qıymet kesilmedi. Saq rayonında repatriatlar içün çoqkvartiralı evni 2022 sene qurıp bitirmege planlaştıralar. Mesken bu tarafta yaşağan reabilitatsiya etilgen vatandaşlarımızğa berilecek. Daa bir evni şeerniñ çetinde qurmağa niyet bar. Evler qurula ya yollar meselesi nasıl? Qırımtatarlar toplu yaşağan Amethan mikrorayonında yerli sakinler asfalt ne olğanını endi çoqtan unuttılar. Kurort şeer nasıl inkişaf ete? Nege ise çoqça diqqat ayırmaq kerek? Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Perforator davuşları binanıñ er yedi qatında eşitile. Reabilitirlengen vatandaşlar içün 72 kvartiralı ev federal maqsatlı programma boyunca qurula. İş tap avgust ayında başlandı, yaqında sekizinci qatta beton işlerine keçecekler. Umumen doquz qat olacaq, bir vaqıtta 35 adam çalışa. Bugünki künde biz grafiktemiz, montaj işler yekünlenilüviniñ müddeti mayısnıñ soñuna rastkele. Amma siz körgeniñiz kibi, endi bezetüv işlerini başladılar. Qurucılıq yekünlengen soñ bu kvartiralar Saq rayonında mesken nevbetini qapata bilecek. Saq sakinleri içün endi aprel ayında şeerniñ çetinde 36 kvartiralı şahsiy ev qurulıp başlanacaq. Zulfiye Temirkayeva da yañı yerge köçmekni beklengenlerden biri. O endi beş yıldan berli nevbette tura. Nefaqacı, saqat, yataqhaneniñ odası içinde yürmege yardım etken mahsus alet ya da tayaq ile yüre. Ana, bekleyim endi. Tez-tez yaslasalar da evlerini. Bu kvartira есть kvartira, koneçno. Beklep oturam. Ayaqlarım alsa, çoq iş etip olamayım. Yaqlarğa, uzaqlarğa barıp olamayım degendayin er bir şey ev içinde bite. Saq şeeri bu tarafnıñ Tuzlu özeninden şimaliy tarafta tegiz yerde yerleşe. Şeerge yedi qasaba baqa. Saqnıñ ealisi 25 biñ adamdır. Yahşı yaşamaq içün sağlam olmaq kerek, bu ise sporttan başlana. Endi balalar donatılğan meydanlarda futbol ve basketbol oynay bileler. İç olmadım evde oturıp bilgisayar oynamaymız. Dostlarım çoqlaştı, trenajörlar bar, çıqıp idmanlar keçirmek mümkün. Şeerde sekiz bala bağçası bar, olarnıñ arasında bilingval, yani eki tilde tasil ve terbiye bergen Lâle ayırılıp tura. Onı 2018 sene açqan ediler. Şimdi doquz gruppa çalışa, olardan üçü yasli gruppalarıdır. Bu bala bağçası yekânedir, mında 1,5 yaşlı balalar alına. Bunıñ içün şarait bar, gruppada eñ çoq 10 bala. Mahsus yataqlar, masalar, er şey kiçkeneler içün. Mında em de keniş sportiv zal, em de tedbirler keçirilmesi içün dülber oda. Balalar içün bütün şarait yaratılğan. Er şey pek yahşı, tek yollar meselesi ağır. Nu, eñ çoq olsa 300-400 metre ana anda Amethanda yaşağan olar o sakinler içün o yolnı yasasalar, çünki o bir yol qaldı mına bunda avtobus durağına çıqqan soyu. Anda bayğuş adamlar, insanlar bilmeyim, anda mına bu hususan mına böyle avalarda o müşkül şey. O qadar endi insanlarnıñ üstünde külmege bilmeyim. Yerli sakinlerniñ tileklerini Qırım Cumhuriyeti Milletlerara munasebetler işleri boyunca Devlet komitetiniñ reisi Ayder Tippağa seslendirdiler. Komitetniñ reberi Saq şeeri ve Saq rayonı memuriyetleriniñ yolbaşçılarınen körüşti. Yollar meselesini çezecemiz. Bu pek müim. Ögde daa umumtasil mektep qurmaqnı maqsat qoyamız. Adamlar yaşağan massiv bar ve bu obyektni qurmaq kerekmiz. Endi memuriyetler meseleler çezilüvi boyunca tevsiyelerni Devlet milletlerara komiteti adresine yollay bile. Ayşe Şulakova, Elmaz Ablakimova, Arsen Fukala, Millet içün Saq rayonı. Aqmescitniñ Jukovskogo soqağında naqliyat areketi boyunca sıñırlanuvlar kirsetile. Yolnı tamirat vaqtında qapatacaqlar. Bu martnıñ 27-sinden 31-ine qadar. Mayakovskogo soqağından Aleksandr Nevskogo soqağınace yolnıñ qısmında yañı asfalt töşelecek. Bu aqta Daud Çahalovnıñ levhası. Yefim Pugaç Jukovskogo soqağında 60 yıl qadar yaşay. Paylaşa ki, yol ağır vaziyette buluna edi. Yağmurdan soñ çuqurlar ve göller sayısı arta. Ayazlı avada ise yol taylaqqa çevirile edi. Qaldırımlar tübünden tereklerniñ tamırları tikli turıp ve piyadeler yürgende keder ete edi. Men bellesem, er şeyni normal yaparlar. Çünki biz işçilernen laf ettik. Olar yolnı tegizlecemiz dediler. Aqmescit memuriyeti yolbaşçısınıñ muavini Veronika Globa aytqanına köre, baştan yolnıñ bu qısmını ertece qapatmağa planlaştırdılar. Amma ava sebebinden bu künni martnıñ 27-sine keçirdiler. Cemaat naqliyatı areketiniñ marşrutı yol qaplaması tamir etilgen vaqıtqa deñiştirilecek. Dörtünci sanlı avtobus Mayakovskogo soqağından qatnaycaq. Grajdanlarnı sabır etmege rica etemiz. Yol tamiratını keçirmek kerek, başqa çare yoq. Qırım paytahtında yol soqaq ağınıñ tamiratı fevral ayınıñ ortasından berli alıp barıla. Umumen yedi soqaq tamir etilecek. Olarnıñ umumiy uzunlığı 6,5 metrni teşkil etecek. Jukovskogo soqağında yol hızmetçileri quru pıtaqlarnı pıçalar ve tamir işlerine azırlanalar. Bu yol qısmında areket martnıñ 29 künü açılacaq. Daud Çahalov, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qara deñiz flotunda rotalarnıñ eki taraflama taktik talimler keçti. Aqmescit rayonında yerleşken Angarskiy poligonında arbiy hızmetçiler dağlıq orman yerlerde mudafaa ve ücüm areketlerini alıp bardılar. Umumen talimatta 50 yüzge yaqın arbiy hızmetçi ve yüzden ziyade arbiy tehnika nushası iştirak etti. BTR bronetransportörlarında arbiy hızmetçiler şartlı raqipni blok ettiler ve bundan soñ tank bölükleri onı silâdan attılar. Bu aprel ayında keçecek batalyon taktik talimlerge azırlıq basamağıdır. Yañı yaqarlıq qoyuv stantsiyalar ve unikal teplitsanıñ birinci bereketi. Qırımda invest leyhalar faal şekilde amelge keçirile. Bötke Levadki trassasında yaqarlıq qoyuv stantsiya kompleksi 70 fayızğa azır. Bağçasaray rayonında bir mevsimde 500 tonna domates cıymağa niyetleneler. Bu mevzunı Sabina Teniyeva ögrendi. Aqmescit aylanma yolu yanında, altı yarım gektar meydanlıqta yer. Er bir tarafta sekizer benzokolonka, ekişer gaz ve birer elektrik yaqarlıq qoyuv stantsiyası, şinomontaj ve dört moyka, şu cümleden yük maşinaları yuvuluvı içün. V osnovnom oblitsovıçnıye rabotı, потому что vse. Esasen qaplama işler, çünki topraqnen bağlı, demir konstruktsiyalar boyunca iş yekünlendi. Tek qaplama ve yaqarlıq darqatıcı kolonkalar yerleştirilüvi qaldı. Şahsiy şirket obyektke 600 million ruble ayıra, şimdilik 320 million masraf etildi. Qurucılıq keçken seneniñ iyül ayından berli alıp barıla. Obyekt 70 fayızğa azır. Bundan ğayrı, yılnıñ soñunace federal trassada 11 yaqarlıq qoyuv stantsiya kompleksi çalışıp başlaycaq. Olarnıñ birincileri endi mayıs ayında açılacaq. Вот у нас сам субстрат, вот этот мат, на котором мы выращиваем. Bağçasaray rayonınıñ Arançı köyü yanında bu beyazlı yeşil binada teplitsalar yerleşe. Mında gülgülü domates asraylar. Teplitsa kompleksiniñ qurulması 2019 sene başlandı. Şahsiy investor endi 140 million rubleden ziyade para qoştı. Mında Qırımda yekâne olğan suv sisteması qullanıla. Bu al yaz vaqıtında ava araretini ve dımlıqnı baqmağa imkân bere. Asrav tehnologiyasına agronomlar biologik qorçalav kirseteler. То есть мы не проводим химические. Yani biz himik bir şey sepmeymiz, biz çeşit böceklerni quvamız, olar çeşit mikroorganizmlerni aşaylar. Eger er şey yahşı olsa, biz himik ilâclanuvlarnı planlaştırmaymız. Yani mahsulatımız ekologik ceetten temiz olacaq. Şimdi teplitsalar kompleksinde 50 biñ çalı bar. Pişken domateslerni içki bazarda satacaqlar. Yılnıñ soñuna ise 400-den ziyade tonna cıymaq niyeti bar. Birinci bereket cıyıluvı endi kelecek sene beklenile. Biznes plan boyunca bizde 6 gektar yer. Endi 6 gektar qullanıla. Kelecek sene daa 2 gektar olacaq. Daa bir yıl keçken soñ ise daa 2 gektar qoşulacaq. Kelecekte mında meyva ve çiçek asramağa planlaştıralar. Qırımda böyle invest proyektleriniñ amelge keçirilüvi iş yerleriniñ sayısını ve cumhuriyet bücetini arttırmağa imkân berer. Те преференции, которые у нас есть. Bizde Qırımda olğan preferentsiyalar bu serbest iqtisadiy zona. Biz investorğa bu zonağa kirmege teklif etecemiz. Bu em bergi ceetten iqtisat, em de qoşma üstünlikler. Şimdi yarımadada 200-den ziyade invest proyekt amelge keçirile. Yatırımlar kölemi ise 130 milliard rubleden ziyadedir. Sabina Diniyeva, Максим Голубев, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Aqmescitte verem yani tuberkulöz hastalığına qarşı küreşüvge bağışlanğan aktsiya keçti. Qırım paytahtınıñ merkezinde köçüci flüorograf apparatında bedava rentgenologik teşkerüv keçmek imkânınen istegenler qullana bildiler. Bu aqta Daud Çahalov tarif ete. Анастасия Кузнецова Aqmescit sakini. O öz evlâdınen beraber hastahanege yatmağa azırlana. Tibbiy baquv içün flüorografiya keçmek kerek. Aktsiya aqta böyle dey. Bu poliklinikada nevbette turmaqtan yahşıdır. Terapevt ekiminden keçmek, soñ flüorografiya yaptırmaq. Bu çoqqa barğan şey. Böyle imkân peyda oldı. Onıñ içün keldim ve mında keçtim. Flüorografiya keçüvi umumen 5 daqqadan az vaqıtnı aldı. Tez keyfiyetli eñ esası ise nevbette turmazdan. Bu pek yengil usuldır. Tez keçesiñ ve cevapnı da mında alasıñ. Men bugün Instagramda da bunı reklam eterim. Böyle aktsiyada iştirak ettim. Rusiyede Krasnıy Krest teşkilâtınıñ volontörları keçken ketkenlerge kâğıtlar darqatalar. Verem hastalığınıñ ögüni almaq çareleri aqqında malümat berile. İstegenlerge flüorografiya keçmek teklif etile. Olar mında bunı daa yahşı yapalar. Biz ise hastahanelerde çapqalaymız. Mında ise yaptılar, sen atta bilmeysiñ. Mobil noqtada rentgen laborant Екатерина Машкова çalışa. Onıñ işi bu kelgen hastanı qayd etmektir. Biz onı sürtemiz, er şeyni ekranda köremiz, raqamiy resim çıqa. Hasta kiyine ve kete. Soñra malümat ekimge yetip kele. O baqa, yaza ve neticelerni bere. Bütün Rusiyede martnıñ 24 künü verem hastalığına qarşı bir aylıq küreş başlana. Mobil noqtalarnıñ işi hastalıqnıñ ögüni almağa imkân bere. Olar qıylanıp yürgen grajdanlar içün oñaytlı. Olar içün klinikağa yetip barmaq yengil vazife degildir. Memleket reberligi ve Qırım reberligi pek çoq şey yapalar. Cumhuriyetimizniñ sakinleri öz sağlığına ait er şeyni keçe bilmeleri içün. Bu profilaktik baquvlar, dispanserizatsiya ve flüorografik baquvdan keçüvdir. Altı yıl devamında Qırımda verem hastalığı darqaluvı ve bu sebepten ölümler 62 fayızğa eksildi. Sultaniye Sitakayeva, Daud Çahalov, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. İlâclarnıñ büyük assortimenti ve elverişli fiyatlar İslâm Terek rayonınıñ Çelebi Eli köyünde devlet ilâchanesi açıldı. Açıluvda bizim televizion taqımımız da bulundı. Profilaktika içün birer ap tiliñiz tübüne qoyula, sutkada bir kere. Mütehassısnıñ mesleatı ve yüksek keyfiyet. Birinci ziyaretçi Anna Belova aphanege kerekli ilâcnı qıdırıp keldi. Ayta ki, ilâclar çoq olğanı ayrette qaldırdı. Ve daa bir müim şey, bu elverişli fiyatlar. Yerli sakinler evelleri şikâyet ete ediler, bir yarım biñden ziyade adam yaşağan qasabada iç bir devlet ilâchanesi yoq edi. İlâc satın almaq içün rayon merkezine yetip barmaq kerek edi. O, bizim yerli ambulatoriyamızğa yaqın olğanı yahşı. Kimerde ekimge kelip qabulğa yazılmaq kerek ola. Saña birden ilâc yazalar. Çıqqanınen yaqın yerde ilâchane bar, rayonğa ketmeyip mında almaq mümkün. İlâchane odalarında kosmetik tamirat keçirildi, kerekli donatmalar yerleştirildi. Endi bu yerde ilâclar, tibbiy şeyler, kosmetika satıla. Eger bir de bir ilâc olmasa, elbette, sımarış etmek mümkün. Sımarış aftada eki kere yollanıla. Almaqtan evel telefon vastasınen sorap bilmek mümkün. Yarımada territoriyasında devlet ilâchaneleri açıluvı birinci nevbette turğan vazifelerden biridir. Bu mesken noqtası territoriyasında birinci devlet ilâchanesidir ve Krımfarmatsiya devlet unitar müessisesiniñ terkibinde 98-nci noqta. İlâchane açıluvı bu plan boyunca keçirilgen içtimaiy programmalar becerilüvidir. Bu cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Valeryeviç Aksönovnıñ avalesi. İleride imtiyazlı vatandaşlar ilâclarnı bedava retseptler boyunca elde ete bilecekler. Güzel Mambetova ve Alim Seydaliyev, Millet içün, İslâm Terek rayonı. Olar ameliyat masasında yatqan hastalar içün kerekli sözlerni tapalar. Bu insanlar ameliyat nasıl keçeceginden ğayrı, hastanıñ yaşayışı içün mesüliyetli. Biz Qırım ekimleri aqqında levhalar tsiklini devam etemiz. Telekameramıznıñ ögünde bugün Lilâ Ablâkimova. Anesteziolog-reanimatolog aqqında Sultaniye Sitakayeva ikâye ete. Şimdi biz oksigennen nefes alacaqmız, soñra ilâc yiberecekmiz. Ameliyattan evel hasta eşitken soñkisi bu anesteziolog Lilâ Ablâkimovanıñ sesi ola. Soñra kislorod maskası ve teren yuquğa daluv, anda ise ne ağırtı, ne qasevet. Ameliyat qaç saat devam etse de, ekim içün er bir saniye taqdir belgileyici, hastanıñ alı içün tamam o mesüliyetli. Nado dovesti bolnogo do Biz hastanı kerekli teren narkozğa daldırmaq kerekmiz. Hirurglarğa ameliyat keçirmek içün imkân berilmeli. Soñra ise narkozdan çıqarmaq kerek, hasta özüne kelip, yaşayışını devam etmesi içün. Er bir ameliyatnı yañıdan yapmaq mümkün, narkoznı ise yoq. Kerçekten de mukâfatnıñ yarısı anesteziolog ekimniñ işine bağlı. Ofitsialno, tovarişi amerikantsı. Amerika mütehassıslar resmiy şekilde sayıp çıqqanlar, anesteziolog IVL apparatını qoşmaq ve işke azırlmaqtan evel qaç areket yapmaq kerek? 49 areket oldı. Bu tek azırlanuv basamaqtır. Müim ve mecburiy basamaq, hastalanuv yolunıñ er bir inceligini ögrenmektir. Doğru ve kerekli doza tayinlenmesi içün malümat olduqça çoq olmalı. Ameliyattan soñ daa bir müim şey, bu hastanı narkozdan çıqarmaqtır. Birinci eki saat ve birinci sutka devamında biz hastanı közetemiz, bu mecburiy şey. Lilâ Ablâkimova Samarqand tibbiy institutını bitirdi. Aliy oquv yurtnı bitirgen soñ qorantasınen beraber Qırımğa avdet oldı. Endi 28 yıldan berli İslâm Terek merkeziy rayon hastahanesinde ekim olaraq çalışa. Vsegda hotela bıt doktorom, çestno. Er vaqıt ekim olmağa istey edim, bu kerçek. Bala ekimi olmağa arz ettim, amma tedaviylev fakultetine oqumağa kirdim. Altıncı kursta anesteziolog olacam degen qararğa keldim. Anesteziolog tez ve semereli çalışmaq kerek. Lilâ Ablâkimova qayd etkeni kibi, o aman-aman er kün ağır vaziyetlerge rast kele. O vaqıt tüşünmege bir qaç daqqa, kimeride ise bir qaç saniye berile. 24 saat devamında Lilâ Vilmurovnanıñ ellerinden onlarca hastalar keçer. Er bir ayrıca ağır, episiniñ spetsifikası ayrı. Gece ya da kündüz, bayramlar ya da iş künleri o er birine vaqıt tapar ve yardım kösterer. O er vaqıt yardım etmege ve qıymetli tecribesinen paylaşmağa azır, dey anestezist Andrey Timonin. O, Lilâ Ablâkimova ile er kün yan-yanaşa çalışa. Lilâ Vilmurovna. Это один из первых врачей. Men bu bölükke kelgen vaqıt, Liliya Vilmurovna ögretken, yardım etken ekimlerden biri edi. Onıñ qoltutuvını duya edim. Ekimniñ seviyesi duyula, bilgen ve tedaviylegen ekim. Lilâ Ablâkimova em beden, em ruh ceetten tedaviylegen ekimdir. Bunı bütün ömür boyu tasdıqlay. Öz işine candan berilgen mütehassıs, üç qıznıñ anası ve olarğa tıbbiy bilgi bergen birinci oca oldı. Bu yerde elleriñizge sağlıq demege yaraşır. Sultaniye Stakayeva, Akim Bekirov, Millet içün, İslâm Terek rayonı. Bugün Qırımda kim biznes qura, para qoşqan soñ olarnı coymamaq, eñ esası ise cumhuriyetniñ investitsion cazibeligini nasıl arttırmaq? Bu suallerge cevaplar Bez obmana adlı tok-şoumızda bugün aqşam saat sekizde Millet telekanalımızda qaçırmañız. Öz sualleriñizni ve tefsirleriñizni siz içtimaiy ağlarıdaki resmiy saifelerimizde qaldıra bilesiz. Olar canlı yayında seslendirilir. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.